Nie. E... Pardon. Od naszych od naszych czytani, mówię, jak człowiek łukowy modlę się do e, wszystkich na przykład Anny. E, y par... e, Wszyscy żinki, jakby nie bliźnić żinki, rozpoczynające od Sary jakby nie bliźnić rozpoczynające się od Sary i Abrahama. E, alors...

Це згадує це день згадується ці неплідні жінки, які стали потім матерями Ізраїля, Та, Сара, Анна, Рахель, Ей.

Il y midrash qui le et Alors ce midrash de, de Rosh Hashanah nous dit que l'homme a nommé toute chose dans la création avec la collaboration de Dieu C'est vraiment un collaborateur avec Dieu mm -hmm. Et que le soir il a péché Le soir du vendredi mm -hmm. Цей Мідраш на Рожка говорить, що Адам e, спів співтворив з Богом у ті якби які і шостого дня ввечір, в п'ятницю він Дух Shabbat est arrivé, alors Dieu a voulu détruire son homme et en refaire un autre en disant Celui-là n'a pas été à la hauteur, je vais l'effacer, je vais le remettre dans la terre, la grève, et je vais en refaçonner un autre. Et Shabbat est Et Shabbat est arrivé. Le Shabbat s'est adressé à Dieu en disant Tu dois arrêter ton ouvrage, tu entres dans son repos. L'homme a été sauvé par le Shabbat. Euh, Shabbat. Qu'est-ce qu'a fait Dieu Il a expulsé du jardin. Il a expulsé l'homme du jardin du paradis. Alors, c'est sûr que ce creux, il y a la pierre de fondation du monde. Donc, ça a été repris par Salomon, et ça a été repris évidemment par la femme, ça, mais, ça, mais dans la tradition juive, la, la pierre de fondation est ici, et c'est là que Dieu a façonné Adam. Donc le Gan Eden, ce n'est pas un lieu extraterrestre, c'est vraiment une partie de notre terre. Et il a pris donc la glaise qui était rouge. Donc... Le jardin du paradis. Alors, la terre, on dit Adama.

dans les narines d'Adam, c'est vraiment la Neshama. Alors en mm -hmm. hébreu, est très clair, est on hébreu c'est c'est clair, c'est qu'on a le roi Neshama. Et dans le dame on a la vie. de Nisri Adama, et meshama. Mm -hmm. Et le dame c'est très important parce que c'est la vie. Et on fait toujours l'alliance avec le sang. Et c'est pour chaque fois ça se fait avec le sang, Alors, on se rappelle donc que Shabbat a sauvé l'homme, et on verra donc au fil de la promenade, on va se rappeler la signification de Shabbat et l'importance de Shabbat, et aussi pour nous. І чому Ісус вів шабат, і чому ле jour de Pâques це був великий шабат, це сам великий шабат, і ми побачимо, чому після того, як ми будемо будемо говорити про те, яке велике значення має шабат, що шабат так насправді врятував людину, і чому Ісус стилів шабат, чому Пасха сталася в воскресіння в шабат году, шабат году. <laughs> avec qui, avec le grand mm -hmm. pas. et pas un... hmm? Alors, il y a, donc ça c'est le premier jour, et le deuxième jour, c'est la akadat. donc ça c'est le deuxième jour. Jour, jour. Donc déjà, on passe de la naissance de l'homme nouveau, і Луфтранд відпромінює, фіст зі ла промінює. Якби першого дня маємо творення нової людини, а другий день вже відразу жертвоприношення первородне. І, але, це те, що в єврейській мові це «хола», це «лахало», це «монтей». Це є монтей. На єврейській мові слово «жертва» походить від дієслова «возносити», це «підносити», це «лахало». «Корбан» – це це «серебро», «карол» Друге слово «корбан» походить від слова «карол», тобто «наближуватися», «бути близьким». Тобто, це теж, що в мистичній житті є різні книги, які написані Криштофом Казахом, про навігацію цього життя. В єврейській мистецтві є багато книг, які пояснюють цю подію і написані на основі цього життєвоприношення Ісаака. Mais c'est sûr que pour nous, et, et, et dans la tradition judéo-chrétienne, Jérusalem est la ville du plus grand amour où Dieu fait alliance avec l'homme uh, uh, et où uh, on uh, offre uh, le premier uh, lieu. Uh, Alors c'est sûr que dans, en, si on lit la de 5 en hébreu, le, le mot pria tel, donc c'est le bélier, c'est le yod avec tel. Donc c'est Dieu, en fait, qui va être fait. C'est déjà un autre filet, mais c'est Dieu qui, qui prend la place. Qui, qui, en fait, et c'est sûr que dans, pour nous, on peut faire cette lecture chrétienne déjà de l'écriture. wymowa dano świata jakie datik znak to to jest tam dwie słowo moi pod ja to co oznacza jest tam dwie litery j jakie oznaczają to to że sam bóg związuje sojusz z nami jest sojusz Non, c'est sûr que euh, cette ville euh, ressemble à une coupe, alors on va lire Isaïe 2, mais on voit qu'il y a un creux, donc elle a une forme de coupe et des montagnes l'entourent. Alors, c'est ce qu'on lit dans le psaume des montées, au psaume 123, 124, 125, ça dépend mmh. des bibles. Et, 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 dit, et, et ainsi...

Кедрону в долині, а гори навколо оточують Єрусалим. І можна побачити такі псалми, це буде 125-й псалом, наприклад, 124-й.